Ceart go leor. So a chairde, go raibh míle maith agaibh, fáilte romhaibh isteach agus John Austin inniu, gan dabht gur Mairéad atá linn, comhleacaí linn atá lonnaithe, bhuel a bhí lonnaithe is dócha roimhe seo le tamall thuas i nGlas Naíon. Is Ollamh Comhlach í Mairéad in Fiontar agus Scoil na Gaeilge agus is comhalta taighde sinsearach í chomh maith leis an Institiúid Náisiúnta don bhFoghlaim Dhigiteach in DCU. Bunaitheoir an Ideas Lab is ea í chomh maith. Tá Mairéad i mbun taighde ar MOOCs, an fhoghlaim dhigiteach agus micro-credentials san Institiúid agus tá sí i mbun tionscnamh straitéiseach na hOllscoile ina leith chomh maith. Scoláire Fulbright í le hOllscoil Notre Dame, Stáit Aontaithe Mheiriceá, agus is léachtóir í le Teicneolaíocht na Faisnéise i nDámh na nDaonnachtaí agus na nEolaíochtaí Sóisialta le Fiontar agus Scoil na Gaeilge, mar a dúirt, agus tá taithí aici chomh maith ag obair ar thograí taighde maoinithe ag an Aontas Eorpach agus i measc na spéiseanna ildánacha taighde atá aici, an nua-theicneolaíocht, foghlaim is teagasc, polasaí agus athrú eagrais san ardoideachas. Agus tá bhfuil Mairéad linn inniu. Sé teideal na cainte inniu, más ea, ná Ceachtanna Covid-19 don bhfoghlaim ar líne. So mar sin, go raibh míle maith agat, a Mhairéad, as a bheith linn inniu agus as a bheith toilteanach seo a dhéanamh dúinn. Go raibh maith agat, a Mhairéad. Ok, so is dócha an chéad rud go bhfuilim chun a dhéanamh ná táim chun mo shleamhnán a roinnt libh ach tá sé an-deas sibh a fheiceáil, formhór agaibh ó Fiontar agus Scoil na Gaeilge inniu agus is dócha an t-ábhar atá agam ná Covid-19 agus an foghlaim atá déanta againn i dtaca leis an bliain atá muid tar éis a chur isteach agus is dócha táim chun a bheith ag féachaint ar na ceisteanna seo is dócha ó cúpla radharc éagsúla, ó radharc teagascóirí agus muidne mar mhuintir acadúil, is beidh mé ag féachaint air ó cheist institiúideach agus ansan beidh mé ag plé cuid den taighde atá idir lámh againn maidir leis na mic léinn agus an bhfoghlaim ar líne i dtaca leo san agus just ag cur i láthair agaibh cuid den taighde atá idir lámh ag meitheal taighde atá bunaithe againn san NIDL. So roinnfidh mé mo shleamhnán anois libh. Tá súil agam go n-oibríonn chuile rud go breá leis an teicneolaíocht agus ar ndóigh muna n-oibríonn, sure sin mar a bhíonn. So. Okay. Now, so i dtosach báire má tá spéis agaibh i ndáiríre cineáilín cuid de na litríocht atá ar an t-ábhar seo, agus seo ceann de na rudaí a bhfeicfidh sibh. Tá absolutely an t-uafás litríocht tar éis teacht chun cinn le bliain anuas ar an t-ábhar seo. Agus is dócha b'fhéidir nach bhfuil sibh ar an eolas faoi, nó b'fhéidir go bhfuil cuid agaibh ar an eolas faoi, but bíonn cleachtas againne san NIDL agus iad siúd atá nasctha leis an NIDL, gur chuile bhliain cuireann muid le chéile cineáilín top ten mar a dhéarfá ar ábhair spéisiúla, ar litríocht atá ag teacht amach ó na hiris acadúla piarmheasúnaithe agus iad na cinn oscailte go hiondúil go mbímid ag plé leis. Agus i mbliana chuir muid amach 2 cineáilín top ten. Chuireamar amach top ten bunaithe ar cineáilín an bhfoghlaim dhigiteach mar aonad, mar rud ann féin, agus ansan dhíríomar isteach chomh maith leis sin ar an top ten mar a dhéarfá, dírithe ar litríocht agus taighde empiriciúil agus taighde eile, is dócha, bainteach le Covid-19 ach go háirithe. Tá, so nílim chun dul isteach in, nílim chun dul isteach i ngach aon rud a tháinig amach as an cineáilín an carnadh sin den litríocht because i ndáiríre tá an iomarca, an iomarca agus i bhfad de, tá an t-uafás de ann agus tá sé cineáilín deacair an sintéis ceart sin a dhéanamh. So, molaim dhaoibh dul agus é sin. Ach mar phróiseas ann féin, is é an próiseas atá againne le tabhairt faoin Top Ten, tá sé spéisiúil ann féin, ná go mbíonn muid ar fad ag léamh faoi na rudaí seo, daoine atá bainteach leis an NIDL, cuirimid an t-ábhar ar fad isteach le chéile, carnaíonn muid ar fad le chéile agus ansin déanaimid rangú cineáilín ar na cineáilín an litríocht is fearr agus is próiseas deas é ach go háirithe ón taighde agus b'fhéidir is cur chuige go bhféadfaí an scoil a úsáid é féin or í féin chun cuidiú leis cineáilín an litríocht agus roinnt litríocht agus eolas agus mar sin de. So. Cineáilín bhí mé ag smaoineamh ar an gcur i láthair agus bhí mé ag smaoineamh air i gcomhthéacs an tús nó deireadh ré atá ann. Agus má smaoiníonn muid siar, you know, cén lá inniu é, an 10ú Márta, bhuel ar an tríú lá déag de Mhárta an mhí seo, an bhliain seo caite, you know, bhí muid cineáilín caite isteach sa rud seo ná go mbeidh muid ar fad ag bogadh ar líne. So tá cineáilín an ceist atá agamsa oraibh agus is dócha do dhaoine eile ná an bhfuil leis sin an bainteach leis an bhfoghlaim ar líne agus an é an rud a rinne muid le bliain anuas really an ndáiríre an é an í sin an fhoghlaim ar líne agus tá chun dul thríd an próiseas sin agus chun caint faoi go hinstitiúideach céard a rinne muid agus céard atá déanta againn agus mar sin de agus mar a dúirt mé cuid den taighde. Ceapaim rud atá spéisiúil ná chun sort of comhthéacs a thabhairt ná má fhéachann sibh ar an sleamhnán seo feicfidh sibh cineáilín ar an tuar a deineadh ag an am ar céard a cén cineáilín response a bheadh ag muintir ard-oideachais ar Covid-19. Agus feiceann sibh anseo fás 1, you know, rapid transition to remote teaching and learning. Ansan an darna fás, adding basics, tríú fás, you know, ag déanamh, ag cur níos mó leis seo, extended transition during continued turmoil, and then fás 4, emerging new normal. So dá mba rud é go raibh muid chun smaoineamh faoi an chéad cúpla mí a bhí againne, is féidir leat smaoineamh ar na hinstitiúidí ar fad nach mór um, go domhanda agus iad ag bogadh, in ainneoin dá mba rud é go raibh aon bhaint acu roimhe san leis an bhfoghlaim ar líne. So má chuirimid é sin i gcomhthéacs céard a bhí déanta ag DCU roimhe seo, mar shampla. So DCU bhí cineáilín traidisiún, traidisiún den bhfoghlaim ar líne agus den bhfoghlaim cianda. So le 30 bliana bhí muid ag plé le oscail roimhe seo agus ansin Open Education mar atá faoi láthair. So bhí an cineáilín stair agus an taithí againne ar bhealach eicínt leis an bhfoghlaim ar líne. But then tá institiúidí eile nach raibh sé seo mar chuid den cineáilín den world view a bhí acu roimhe a bhí acu roimhe seo agus anois bhí siad curtha sa spás go smaoineamh faoi seo. Bhí mé ag éisteacht le cur i láthair de chuid an tUachtarán ó Oxford College agus bhí sí féin ag caint faoi cineáilín an na challenges agus na rudaí is mó go bhí orthu féinig a bheith ag plé leis nuair a tháinig siad go dtí an staid seo agus iad ag déanamh an, mar a glaoitear, an tiontú mhór nó an pivot mar a dhéarfá don bhfoghlaim ar líne. So sin fás 1 agus fás 2. Má fheiceann muid ar fás 3 agus fás 4, beidh muid á phlé, beidh mé á phlé seo tríd an chur i láthair chomh maith agus cuid de na rudaí atá déanta againn agus cuid den taighde atá ar idir lámh againn chun cuidiú linn leis an tiontú seo agus chun féachaint céard é an todhchaí atá romhainn bunaithe ar seo. So is really ba mhaith liom caint faoi agus is dócha béim a chur ar teagasc éigeandála cian, teagasc éigeandála cianda or remote emergency learning or teaching agus ansan an foghlaim ar líne agus na dhá choincheapanna sin agus beidh mé cineáilín ag déanamh idirphlé agus cíoradh ar an dhá rud sin de réir mar a théim tríd an chur i láthair inniu. So just díreach ceapaim go bhfuil sé tábhachtach féachaint ar seo um, agus mar chuid den cineáilín ceisteanna a eascraíonn den bhfoghlaim ar líne agus má fheiceann sibh ar an quote seo a thagann ó alt alt a scríobhadh ag Hodges et al. anseo, Online learning carries a stigma of being lower quality than face-to-face learning, despite research showing otherwise. Now tá sé sin fíor, tá an litríocht ann a léiríonn go bhfuil an foghlaim ar líne chomh héifeachtúla nuair a ndéantar é agus nuair a ndeartar don bhfoghlaim ar líne. These hurried moves online by so many institutions at once could seal the perception of online learning as a weak option when in truth nobody making the transition to online teaching under these circumstances will truly be designing to take advantage of the affordances and possibilities of the online format. So smaoinigh siar ar sibh féinig, you know, dara lá déag nó an tríú lá déag nuair a tháinig cineáilín an scéal ó mhuintir, muintir uaisle na hollscoile a rá linn, ok, an tseachtain seo chugainn nó an tseachtain ina dhiaidh beidh chuile rud beo ar líne. An raibh d'am agaibh i ndáiríre smaoineamh faoi céard atá sibh chun a dhéanamh chun, is dócha, an buntáiste is mó a bhaint as an chur chuige den bhfoghlaim ar líne? nó i ndáiríre an raibh sibh ag iarraidh straitéis ionadaíoch a bhaint amach? Agus sin, agus nílim ag fáilt. Aon locht ar dhaoine ar seo agus ba mhaith liom just é sin a rá ón tús. Ní bhaineann sé seo le locht nó aon rud mar sin de, ach baineann sé leis an chás agus is dócha an suíomh mar a bhí sé, an t-am mar a bhí sé ag an am. So just ba mhaith liom just i dtaca le seo just caint faoi cineáilín samhail ana-shimplí but cineáilín samhail spéisiúil. a léiríonn agus a úsáidtear go minic nuair atáimid ag caint faoi an bhfoghlaim ar líne nó ag úsáid an teicneolaíocht mar chuid den bhfoghlaim nó an próiseas foghlama. Agus feicfidh sibh anseo cineáilín is an dá cholún ar an taobh ansan, substitution nó augmentation, ionadaíocht agus méadú, más féidir linn, más é sin an athrú, tá 's agam muintir, tá téarmeolaithe liom inniu, so nílim, b'fhéidir nach bhfuil an téarmeolaíocht ceart agam i nGaeilge ar na ceisteanna seo, but tuigeann sibh agus tá sibh in ann a léamh. Le nuair a bhí an tiontú sin ó ón tríú lá déag de mhí Márta go dtí an tseachtain dár gcionn agus sibh ag dul ar líne agus muid ag dul ar líne, i ndáiríre an raibh muidne ag smaoineamh faoi an dearadh agus an leagan amach ar an teagasc ar an bhfoghlaim. I ndáiríre bhí muid díreach ag iarraidh úsáid as an cineáilín the affordances mar a nglaotar orthu sa teicneolaíocht a bhain leis an bhfoghlaim ar líne chun soláthar teagasc a chur ar fáil do mhic léinn. So muid ag plé ar na ceisteanna seo ar fad, feicfidh sibh cineáilín agus is féidir libh é seo a úsáid cineáilín mar mheafar don bhfoghlaim ar líne ar bhealach, meafar ana-shimplí, meafar cuiditheach ceapaim. Agus má théann tú ó chlé anseo go dtí ar dheis, tánn tú ag caint faoi an b'fhéidir an tionchar gur féidir leis an bhfoghlaim ar líne a bheith ar an bpróiseas teagasc agus foghlama. So nuair chomh fada is go dtéann chomh fada is go dtéann tú go dtí an taobh dheis, feicfidh tú má thagann tú go bhfuil tú ag déanamh athshainiú ar an bpróiseas foghlama agus mar sin de, arís tá tú ag féachaint ar an bhfoghlaim ar líne mar rud éigin atá ag cur go mór agus ag athshainiú an próiseas foghlama. So sin an rud atá i gceist leis an bhfoghlaim ar líne ach go háirithe sa chomhthéacs seo. So arís ag tús na paindéime mar a dhéarfá, glacaim leis go raibh formhór na hinstitiúidí a bhí ag déanamh an tiontú ollmhór seo ar líne, agus cuid acu fós atá á dhéanamh seo, go mbeadh siadsan i ndáiríre fós thíos nó fós ar an taobh clé den íomhá seo ar fad. Sé sin le rá go bhfuil siad fós ag féachaint ar an teicneolaíocht mar cineáilín mar rud ionadaíocht den léachtlann, go bhfuil siad ag féachaint ar den léacht an gnáthléacht traidisiúnta atá ann, nó augmentation agus mar sin de. Ok, so it's just samhail fíorshimplí but ana-úsáideach ceapaim. So an tréith áirithe a bhain leis an bhfoghlaim ar líne sa chomhthéacs sin ná, agus maith dom má úsáidimse cuid den téarmeolaíocht a bhaineann leis seo, ná béim ar an sioncrónachas. So, táimid ar fad tar éis a bheith ag braon de Zoom, táimid ar Zoom faoi láthair, but is cineáilín an rud a tharla ná bhí muid ag iarraidh léachtanna a chur ar fáil. So, ok, cuir Zoom ar siúl agus táimid ag cur synchronous transmission i gceist agus sin an rud atá i gceist le tarchur. Now, má seasann muid siar faoi seasann muid siar uaidh seo, d'fhéadfadh muid ceist b'fhéidir níos buncheist níos tábhachtaí a chur, an é an léacht an bealach is fearr teagasc a dhéanamh? Baineann sé le samhail teagasc atá bunaithe ar tharchur eolais or content transmission or gurb é an eolais an ní is tábhachtaí. So really it's a transmission cineáilín samhail atá muid ag caint faoi. So is mar is eol daoibh agus agus sibh atá ag plé le ceisteanna oideolaíochta, tá ana is dócha go bhfuil an-bhéim á chur ar oideolaíochtaí gníomhaíocht agus mar sin de, so an bhfoghlaim ghníomhach or active learning agus a leithéid. So an má táimid just ag déanamh aithris nó ag baint leas as an teicneolaíocht le haithris a dhéanamh ar an rud a bhí muid a dhéanamh roimhe seo, really an féidir linn a rá an bhfuil muid ag tacú leis an bhfoghlaim ar líne? Ag an staid seo ní raibh muid, bhí muid really ag iarraidh bunrud agus sé sin soláthar a chinntiú. Agus sin an rud ba thábhachtaí ag an cheist sin agus mar sin de. Now, mar atá curtha sa quote ansin, agus seo an rud a bhí muid ag rá, like, an bhfuil muid actually tar éis féachaint ar na ceisteanna seo, na buncheisteanna actually i ndáiríre seo, Ní raibh muid, but ceapaim ceann des na rudaí atá tar éis teacht amach cineáilín as an bpaindéim, go bhfuil i bhfad níos mó plé faoi na ceisteanna seo maidir leis an oideolaíocht agus mar sin de agus is maith an rud é sin agus táim tacaím go huile is go hiomlán leis sin. Nílim a rá ach an oiread agus ar eagla na heagla go bhfuil éinne a rá nach bhfuil áit ann don don léacht, nach bhfuil áit ann mar atá curtha agam anseo do hócáidí foghlama beo. Tá áit dóibh san, tá áit cinnte dóibh san. Tá, ach an rud a ndéan, má tharlaíonn, má tá na nithe sin againne ann, cuireann sé brú orainne mar theagascóirí agus mar acadóirí agus mar sin de, go gcaithfidh muidne féachaint agus pleanáil don idirghníomhaíocht. Agus táimid ag caint faoi idirghníomhaíocht idir muidne agus na mic léinn, táimid ag caint faoi mic léinn idir agus an idirghníomhaíocht eadarthu san le chéile, agus chomh maith le san táimid ag caint faoi an idirghníomhaíocht idir na mic léinn agus an t-ábhar go bhfuilimid ag iarraidh a theagasc chomh maith. So ceapaimse mar shampla go gcuireann sé seo an-bhéim ar na modhanna teagaisc atá in úsáid againn. Agus feicfidh sibh, agus mar is eol daoibh, tá neart agaibh tar éis páirt a ghlacadh in an iliomad seimineár, you know, tá sibh tar éis an-leas a bhaint as na cineáilín na tacaíochtaí atá tar éis, atá DCU agus institiúidí eile tar éis cur ar fáil. So is dócha, you know, seo an rud a chonaic an-chuid againn agus muid ag tabhairt faoinár cuid léachtanna, you know, mar a bhí agus b'fhéidir fós go bhfuil cuid againn ag féachaint faoi. Agus ceapaim gur rud spéisiúil é seo cineáilín an just an grianghraf, an cineáilín an íomhá anseo, cos cuireann sé in iúl cuid de na ceisteanna a thagann aníos i dtaca le nuair atá muid dírithe ar an transmission based. You know, bhí ceist ag ceapaim ag ceann des na cruinnithe foirne againn agus nílim arís, nílim ag fáil locht ar éinne as an cheist a chur, ceapaim go bhfuil sé tábhachtach go gcuireann muid na ceisteanna. Ar chóir dúinn iachall a chur ar mic léinn a chuid um, a chuid ceamaraí a lasú agus muid ag féachaint agus muid ar Zoom agus mar sin de, tá sé an-thábhachtach. But arís, you know, Nuair a shiúlaimse isteach i léachtlann agus tá's agam nach bhfuil rudaí ag dul rómhaith nó b'fhéidir go bhfuil na mic léinn ag cailliúint you know nach bhfuil cailliúint spéise sa mhéid, is féidir liom mo chuid cur chuige a athrú dá réir. Má fheicim daoine ag caint taobh thiar, is féidir liom, ach leis an bpróiseas ó thaobh an bhfoghlaim ar líne, tá sé sin i bhfad níos deacra. But tá ceisteanna b'fhéidir níos substaintiúla go gcaithfí a chur san áireamh agus mar a féachann sibh ar an íomhá anseo tá cur síos b'fhéidir ar chuid de na ceisteanna atá tar éis teacht chun cinn um, agus molaim dhaoibh actually um, cuid de na haltanna a thiocfaidh aníos an alt seo a léamh. Um, tháinig sé amach in Inside Higher Education le deireanaí agus go bunúsach so tá cineáilín plé plé substaintiúil déanta ar cameras on, surveillance in the time of Covid agus you know bíonn sé cainteach, bíonn sé seo ag plé le ceisteanna atá bainteach le you know an ceisteanna cultúrtha, b'fhéidir go bhfuil ceisteanna rochtana, b'fhéidir go bhfuil ceisteanna aicmiúil i gceist, b'fhéidir go bhfuil ceisteanna eh, bainteach le gender agus mar sin de ann chomh maith. Ceapaim, bhí mé ag éisteacht le Stephen Downes um, agus is Stephen ceann de na mórúdair agus daoine atá ag plé leis an bhfoghlaim dhigiteach go hidirnáisiúnta. Is duine ana is duine ana-mhaith é i dtaca leis na ceisteanna seo go fóill. Agus bhí seisean ag caint faoi an chomhthéacs seo faoi na ceamaraí agus mar sin de agus bhí sé féin ag rá ceann de na ceisteanna a mbíonn aige féin nuair a cuirtear an cheist seo air ná Really caithfidh an léachtóir nó an teagascóir smaoineamh cén fáth go bhfuil siad ag cur ag éileamh ar na mic léinn ceisteanna a chur in airde agus mar sin de, ceisteanna ceamaraí a chur ar siúl agus mar sin de. Agus an ceann de na rudaí a tháinig sé sé féin chun cinn le, an mbaineann sé le ceist smachta? An é go mhothaímid gan smacht muna bhfeiceann muid éadan na mic léinn os ár os ár gcomhair? Nó an é just go mbaineann sé, like, i mo chás féin bheinnse cineáilín den tuairim, bhuel, táim cleachtaithe a bheith ag féachaint ar dhaoine, bím ag léamh aghaidheanna daoine, sin gnáthrud nádúrtha atá ann. But an rud a ndéarfadh sé féin ná, bhuel, bhuel, B'fhéidir nach bhfuil sé i gcónaí chomh simplí leis sin agus go gcaithfidh tusa smaoineamh ansan mar léachtóir, bhuel cén bhealach gur féidir liom an mic léinn a léamh nó idirghníomhaíocht a chothú agus mar sin de ar bhealaí eile toisc na ceisteanna mar atá léirithe san alt seo atá bainteach leis an gceamara agus mar sin de. So céard iad na ceachtanna really atá foghlamtha againn ón chéad cúpla mí nó an chéad 6 mí de Covid agus mar sin de? Bhuel, ón cineáilín ón litríocht ar fad, bhí mé ag iarraidh é a scagadh síos go dtí rudaí ana-shimplí go deo agus, bhuel, ana-choincheapanna simplí iad iontu féin, but coincheapanna coimpléascacha nuair a dhéantar iad a chur i bhfeidhm. Ná bíonn muid i gcónaí, agus cloisfidh tú neart daoine atá cineáilín san domhan edtech nó foghlaim dhigiteach mar sin de, bheadh siad ag, bíonn an cineáilín mantra seo ann go deo, ba chóir go mbeadh an oideolaíocht ag tiomáint an teicneolaíocht agus ní a mhalairt ba chóir go mbeadh sé. Agus yeah, go dtí pointe aontaím le sin. Ach smaoinigh siar ar ár gcomhthéacs fhéinig cineáilín ag tús na bliana nuair a tharla an teip ollmhór ar Zoom agus ar an VLE s'againne. Chuir sé sin isteach go mór ar an bhfoghlaim, chuir sé sin isteach mór go mór ar an bpróiseas foghlama agus mar sin de. So ní féidir, ní dóigh liom, tagann, téann an dhá rud le chéile. Téann an dhá rud, you know, go gcaithfí a bheith ag smaoineamh ar na ceisteanna teicneolaíochta, caithfí a bheith ag smaoineamh ar na tréithe den teicneolaíocht agus cén dóigh go chothaíonn siad sin an oideolaíocht faoi leith atánn tú ag iarraidh a chur ar aghaidh má tánn tú ag tabhairt faoin bhfoghlaim ar líne agus mar sin de. Is dócha an tarna phointe atá ana-thábhachtach anseo, agus tá sé seo ag teacht amach as an litríocht ar fad atá léite agamsa ar seo, ná tá gá agus tá sé chomh riachtanach céanna éiceachóras substaintiúil a chothú chun an bhfoghlaim ar líne agus fiú an foghlaim cianda éigeandála a chur chun cinn. Agus táim ag caint faoi éiceachóras tacaíochta, ní hamháin do na léachtóirí, but chomh maith céanna do na mic léinn, agus b'fhéidir chomh maith céanna do dhaoine atá ag tacú chomh maith, daoine proifisiúnta ar nós muintir na dáimhe, muintir na scoile. So tá éiceachóras le tógáil, tá éiceachóras ann agus tá sé ag teastáil chun a bheith ag plé leis na ceisteanna seo. Rud eile atá ag teacht chun cinn is dócha ná cineáilín, tá sé an-shoiléir cineáilín na biases, whether implicit or cineáilín tacit, but like cineáilín, tá na biases ag teacht chun cinn an-spéisiúil agus cuid de na bias á léiriú agus níl sé bunaithe ar an litríocht, níl sé bunaithe ar actually ar an fhianaise, but tá sé ag bunú ar seo ar b'fhéidir notions agus taithí agus ar chultúr atá againne. Cos arís, ceapaim gur tháinig sé chun cinn i gceann des na suirbhéanna is deireanaí in Éirinn ná go bhfuil, nach bhfuil taithí foghlaim ar líne ag 78% nó rud eicínt mar figiúr chomh mór leis sin ag na teagascóirí atá ag tabhairt faoin teagasc ar líne. Nach, ní raibh siad riamh mar mhic léinn ag plé leis an teagasc ar líne iad fhéinig. So, Arís, déanann sé sin ciall, you know, tá muid fad tar éis tarraingt ónár dtaithí féin agus muid ag dul isteach i seomra ranga. So tá sé fíordheacair muna raibh tú féin mar mhac léinn ar taobh eile den scáileán, cineáilín tuiscint a bheith agat muna bhfuil tú tar éis dul thríd é sin tú fhéinig. So is, is rud spéisiúil é sin. Chomh maith leis sin, tá cineáilín an bias seo ann i gcónaí, agus arís gan tacaíocht, that physical proximity is crucial to good teaching and learning. You know, i ndáiríre, like, agus nílimid tar éis, nílimid tar éis ceapaim cuid de sin nó cuid den bias sin nó cuid den an, is dócha, an, an misinformation mar a dhéarfá, níl muid tar éis é sin a bhriseadh síos. Ní ionann sin is a rá, agus arís caithfidh muid a bheith an-chúramach nuair atá muid ag plé na ceisteanna seo, ní ionann sin is a rá ná nach bhfuil, go bhfuil muid ag rá go bhfuil sé tábhachtach a leithéid de phobal a chruthú. Má fhéachann sibh ar na teoiricí, tá na teoiricí teagaisc agus mar sin de, bíonn ceann, agus ach go háirithe don bhfoghlaim ar líne, ceann de na rudaí is lárnaí atá ann ná an chaint agus an plé atá ann maidir le pobal a chruthú agus pobal a chothú. Agus chuige sin, sin atá i gceist againn, go hiondúil smaoiníonn muid ar rang go fisiciúil mar phobal agus an áit bailithe atá acu ná an rang nó an léachtlann agus mar sin de. So just caithfidh muid smaoineamh faoi sin agus comhthéacsú a dhéanamh air chomh maith. Chomh maith leis sin tá an-úsáid, fiú an téarmaíocht atá in úsáid an-chuid den am, léiríonn sé bias faoi leith, you know, it's remote learning, you know, tá sé ag iarraidh haonarú a dhéanamh as an bpróiseas foghlama, in ainneoin b'fhéidir go bhfuil an foghlaim ar líne atá, nó an. na cúrsaí deartha ag léachtóirí agus daoine eile, go bhfuil siad deartha chun tacú leis an bhfoghlaim agus an pobal sin a chothú. But fós féin nuair atánn tú ag léamh faoi seo, úsáidtear téarmaí ar nós remote learning or learning in isolation. Ok? So arís tá tú ag tacú le rud a dheireann, ok, tá tú i d'aonar agus dá bhrí sin tá sé diúltach, níl sé go maith. Agus you know tá sé sin feicthe agus cloiste agamsa in an-chuid áiteacha agus really i ndáiríre níl mórán de bhunús ag cuid de sin agus ag cuid de na rudaí a thagann chun cinn chomh maith. Is dócha, ar nós mar a ndúirt mé agus táim tar éis tagairt a dhéanamh, tá idéeolaíocht ag teastáil in ainneoin cibé cur chuige foghlama nó cibé bealach foghlama atánn tú in úsáid, whether that's ag úsáid teicneolaíochtaí chun an foghlaim ar líne a chur i bhfeidhm nó chun dul isteach i léachtlann nó chun dul isteach agus chun seimineár teagasc a thabhairt nó cibé rud. Má táimid ag caint faoi rudaí ar nós an foghlaim ghníomhaíoch, má táimid ag caint faoi a bheith ag tacú le hidirghníomhaíocht agus you know tá an iliomad litríochta oideachais ansin a mbíonn an-phlé ann faoi na rudaí sin agus a rá go gcuireann siad sin le héifeachtúlacht an próiseas foghlama. Ceapaim go bhfuil an-chuid tacaíocht ag teastáil do teagascóirí agus do léachtóirí agus mar sin de because i ndáiríre an-chuid de na léachtóirí, mar a ndúirt mé, níl an taithí acu, ní raibh siad fostaithe san ollscoil s'againne nó in ollscoileanna eile toisc an taithí teagaisc a bhí acu, you know, tá an-chuid ama Tá siad fostaithe leis an taithí taighde agus an réimse taighde atá acu. So chuige sin, you know, ní mhiste agus ní mór dúinn tacaíocht a thabhairt dár dteagascóirí agus dár léachtóirí agus mar sin de. Agus táim ag caint faoi straitéisí dearaidh foghlama faoi leith, táim ag caint faoi tacaíocht le cúrsaí teicneolaíochta agus mar sin de, táim ag caint faoi an iliomad tacaíocht agus mar sin de. Nílim chun dul isteach anseo, but tuigfidh sibhse mar bhí neart agaibh ag plé leis seo, ná an cur chuige measúnachta, you know. Seo rud atá an-spéis agam ann mé fhéinig, but you know tá neart daoine san Institiúid Oideachais agus Michael O'Leary agus atá ag plé leis an Ionad Carpe agus mar sin de, atá ag plé leis na ceisteanna seo agus tá siad san tá siad tá siad tar éis neart a chur amach ar na ceisteanna seo, so b'fhéidir ní mhiste dul agus féachaint ar chuid de na haschuir atá acu féinig. But tá buncheisteanna measúnachta tar éis teacht aníos. Agus arís, cineáilín, mar a fheicimse na ceisteanna seo ar fad, it's cineáilín challenging the orthodoxy. You know, roimhe seo agus do an-chuid léachtóirí i ngach aon, in an-chuid ollscoileanna éagsúla, bheadh an measúnacht céanna acu ó bhliain go bliain. Agus má chuirtear ceist orthu, bhuel cén fáth go bhfuil an measúnacht sin ann? Bhuel bhí sé i gcónaí agam agus cén fáth go n-athróinn? So tá sé tar éis cineáilín éabhlóid a chur faoi na ceisteanna sin. Agus ceapaim gur scrígh Greg Fo, níl 'fhios an bhfuil cur amach agaibh ar Greg Foley, is ollamh é i DCU agus bíonn sé ag scríobh faoi chúrsaí teagasc agus foghlama go minic. But scríobh sé rud an-spéisiúil sa Times cúpla mí ó shin agus bhí sé an-spéisiúil agus bhí sé you know, ag tabhairt amach faoin bhfoghlaim ar líne agus ansan bhí sé ag rá ar an taobh eile den scéal, well actually tá sé tar éis borradh a chur faoi an plé agus na ceisteanna atá tar éis teacht chun cinn i measc na scoile s'againne, i measc na léachtóirí. Tá muidne anois ag dul siar ar chuid de na paraidím teagasc a bhí againne roimhe seo agus tá muidne ag rá ok, cén dóigh agus cén fáth? Gan an paindéim, an mbeadh sé sin tar éis tarlú? Bhuel, níl 'fhios a'm, ní dóigh liom é, go hon, mar a ndéarfá, you know, never waste a good crisis, tá sé sin déanta ag neart againn. So tá sé sin tar éis tarlú. Agus tharla sé mar go raibh air tarlú, so tá sé sin an-thábhachtach. So bogfaidh mé ar aghaidh. Just i dtaca leis an méid atá déanta ag DCU, tá an t-uafás tar éis cur ar fáil, tacaíochtaí, agus maith dom má fhágaim aon rud ar lár, cos nílim ag iarraidh é sin a dhéanamh ach just ar eagla na heagla agus i dtaca le an méid ama atá agam chun labhairt libh. Tá cuireadh neart acmhainní ar fáil agus má théann sibh go dtí suíomh an NIDL nó go dtí cúpla suíomh eile, you know, tá Teaching Online ann, tá na hacmhainní iontacha ar fáil ansin. Tá an TU tar éis an-chuid tacaíocht, you know, you know, a leithéidí Rob agus Suzanne Stone agus a leithéidí, tá siad tar éis bheith an-chuidiúil ag teacht isteach agus ag tabhairt an tacaíocht dearadh foghlama, ag tabhairt, you know, ag tabhairt seimineár agus mar sin de. So tá siad san, tá DCU ceapaim tar éis. So bogadh isteach go dtí an darna fáis sin a bhí muid ag caint faoi níos luaithe. Tá siad ag bogadh isteach go dtí an darna agus an tríú fás. So ag féachaint ar an scéal romhainn. So céard gur féidir linn a dhéanamh le cuidiú. Bhunaigh DCU aonad faoi leith, aonad úr chun tacú le léachtóirí fosta, an Digital Design Unit. Agus an t-aon aidhm a bhí ag an aonad san ná cineáilín dearthóirí foghlamtha a chur amach agus a chur ar fáil do theagascóirí agus d'acadóirí chun cuidiú leo don semester, an chéad semester don bhliain acadúil seo agus don bhliain acadúil eile. Agus you know, tá figiúirí agus mar sin de acu san ag léiriú cuid den stuif a bhí déanta acu. You know, cuireadh an cúrsa seo ar fáil ag NLDL ag grúpa darbh ainm Open Teach, níl fhios agam cé mhéad agaibh a thug faoi, but arís, Agus an bunaidhm a bhí leis seo agus ná chun a léiriú go bhfuil an teagasc ar líne éagsúil den teagasc traidisiúnta agus sin an bun rud a bhí i gceist leis sin. Bhí mé féin agus cúpla duine eile againn páirteach san MOOC seo, an cúrsa seo a chur ar fáil tríd an ardán FutureLearn ag tús na paindéime. Sheolamar an cúrsa seo thart ar an 20ú nó an 25 Márta agus feicfidh sibh ansan, bhí 90,000 duine cláraithe agus a thug faoin gcúrsa. Well actually bhí i bhfad níos mó ann cos thóg mise an íomhá seo I think cúpla mí ó shin, so tá i bhfad níos mó daoine tar éis tabhairt faoin gcúrsa. But i ndáiríre léiríonn sé na príomhcheisteanna a bhí agus bhí muid ag iarraidh freastal ar na ceisteanna a bhí ag teagascóirí agus acadóirí agus daoine eile ag teagasc. Céard iad na rudaí? So feicfidh sibh ansan na cineáilín na na torthaí foghlama a bhí muid agus arís ag teacht ar ais go dtí rudaí faoi engagement, faoi evaluation, faoi feedback, faoi measúnacht agus ag leagadh amach cúrsa agus mar sin de. So just ag rith trí cuid de na sleamhnáin ansin, feicfidh sibh you know, arís ag iarraidh pobal a chruthú. So arís the challenges of teaching online, ag caitheamh le ag conas ag tacú le daoine pobal a chruthú agus ag cruthú pobal de bhfoghlaimeoirí anseo le chéile. Sin an rud a bhí muid á dhéanamh. Ansan bhí muid ag leagadh amach, bhuel cén dóigh go bunúsach le just gníomhaíocht ar líne a phleanáil amach, rudaí an-bhunúsacha le leis sin. So rinne bhí neart polls agus idirghníomhaíocht you know, le linn an chúrsa seo agus na torthaí dochreidte. So Mar shampla, feicfidh sibh anseo. So, the biggest challenge in online teaching was keeping students interested and engaged agus tuigfidh sibhse ar ndóigh sé sin agus b'fhéidir go bhfuil go mbeadh an toradh céanna ann dá mba rud é gur chuir sibh ceist orthu dá mba rud é go raibh sibh ar ais sa léachtlann go mbeadh an ceist an rud an rud ceannann céanna ann. Feicfidh sibh síos ag an mbun rud b'fhéidir nach bpléann muid chomh minic sin agus b'fhéidir atá caillte píosa nuair a bhí muid ag déanamh an tiontú tosaigh, an tiontú tapaidh sin go dtí an rud ar líne, ná ceisteanna rochtana. So ceisteanna do dhaoine nach bhfuil ceisteanna rochtana, ní hamháin ó rochtana leathanbhanda agus rochtana teicniúla, but rochtana ar i gcomhthéacs rudaí a bheith ar fáil ar bhealaí éagsúla, plé le cúrsaí you know, daoine le máchail éagsúla agus mar sin de. So bhí sé sin spéisiúil gur tháinig sé sin aníos go tapaidh. But n'fheadar an mbíonn muid ag smaoineamh faoi ceisteanna rochtana chomh minic sin nuair atá muid sa léachtlann. B'fhéidir nach mbíonn muid. You know, tá sé an-shoiléir má tá mac léinn a thagann isteach agus tá máchail fisiciúil orthu faoi leith gur féidir linn tabhairt faoi. Ach b'fhéidir is agus tá muid in ann cineáilín iompar agus ár iompar agus ár teagasc a athrú dá réir sin. But tá sé spéisiúil, ceapaim, gur tháinig sé sin chun cinn mar cheann de na mórcheisteanna mar sin de. So arís bhí muid ag plé le ceisteanna you know, students as creators agus seo rud atá spéisiúil agus ceapaim má théann sibh trí chuid den litríocht ar na ceisteanna seo ná Nuair atá muid ag caint faoin bhfoghlaim ghníomhaíoch, tá muid ag caint faoi mac, na mic léinn ag cruthú agus a bheith an-pháirteach sa bhfoghlaim atá atá i mbun, atá siad á dhéanamh agus ag treorú iad féin chomh maith. Agus ní bhíonn dóthain plé ann ag úsáid na teicneolaíochta chun é sin a dhéanamh agus ceapaim gur má fheiceann sibh ar sin gur bealach é gur féidir linn an-fhorbairt a chur ar ár gcur chuige foghlaim agus mar sin de. So b'fhéidir go gabhfaidh mé ar aghaidh mar tá's agam go bhfuil am gann orainn agus feicim Pádraig ag bogadh sa gcathaoir. Tá mé ag magadh, tá mé ag magadh anois. But feicfidh sibh, so which aspect of maintaining interest and engagement do you think has impacted your students' experience? Tá mé ag iarraidh aird a tharraingt ar seo because arís tagann sé siar go dtí rud éigin atá an-tábhachtach, teacher and student interaction, you know. So má tá, má théann sibh agus má théann sibh faoi, má théann sibh ag lorg aon cheann de na, má théann sibh ag lorg san, san litríocht acadúil maidir le cúrsaí ar líne agus an teagasc ar líne agus mar sin de, rud a, a thagann amach ana, ana láidir i gcónaí ná láithreacht, an láithreacht atá ag an teagascóir. Ní ionann is a rá láithreacht sa chomhthéacs seo agus duine ag caint agus just mar sin de, but it's an láithreacht i discussion forums, it's an láithreacht ar an-chuid bealaí éagsúla agus tá sé sin ceann de na rudaí is tábhachtaí is dócha, in cur chun cinn cúrsaí agus an aiseolas a thagann ó mic léinn, go dtuigeann siad go bhfuil an múinteoir nó an teagascóir nó an léachtóir ansan agus go bhfuil siad isteach is amach as an gcúrsa. Agus sin bainteach le cúrsaí atá asioncrónach, you know, cúrsaí nach bhfuil an léachtóir, you know, ann gach lá sa tseachtain nó léachtanna ann agus go bhfuil sé self-paced nó mar a dhéarfá mar sin de, but go bhfuil an láithreacht an léachtóir nó teagascóir, cibé bealach bhfuil tú chun cur síos air, go bhfuil sé sin pleanáilte isteach sa chur chuige agus sa rang. So what has the biggest challenge for you as a learner of this course? Now na daoine a bhí ag tabhairt faoin chúrsa, bhí siad ag tabhairt faoi self-paced course, bhí muidne isteach is amach air ag fhreagairt a cuid ceisteanna, bhí muid ag déanamh, bhí ócáidí sioncrónacha againn ann, bhí neart ag tarlú iontu. So Arís, bhí sé access, inclusion or connectivity, distractions or competing priorities agus sin rud, you know, atá ann. But féach agus smaoinigh siar go dtí cuid de na comhráití a bhí againne agus tá's agamsa ag an gComhairle Acadúil agus ag an Coiste Oideachais i DCU agus i bhfóraim éagsúla nach iad bainteach le ceisteanna acadúla. Bhí an-chuid plé ann, you know, níl mic léinn mic léinn um, amháin anois. Bíonn siad ag plé le cúrsaí baile, bíonn siad ag plé le cúrsaí oibre, bíonn siad ag, bíonn cúraimí éagsúla orthu. Agus díreach ar nós na mic léinn a mbíonn traidisiúnta a bhíonn againn ag na foghlaimeoirí, bíonn príorachtaí agus rudaí, tosaíochtaí eile go gcaithfidh siad a chur san áireamh. So ní cóir go mbeadh muid aon amhras orainn faoi na ceist sin. So this is just roinnt cuid den aiseolas. D'éirigh linn rud a bhuachaint ansan bainteach le an cúrsa agus is dócha you know, bhí neart daoine sásta leis. Táim chun teacht ar ais aige seo because bhí muid ag déanamh cuid den rud atá an-thábhachtach agus táim an-shásta, táim tar éis é seo a fheiceáil sa scoil agus táim tar éis é a fheiceáil san institiúid ach go háirithe. So bhí muid ag cur ar an post an post um, questionnaire an, an post course questionnaire a bhí againn. Ceann de na rudaí is tábhachtaí a tháinig ná you know, informal discussions with colleagues. Okay? Now, tá sé sin thar a bheith tábhachtach. Féach ar an litríocht, the role of informal conversations in developing university teaching. So arís rudaí ar nós an sipping point an-thábhachtach. Rudaí ar nós an stiff, you know, an moladh a bhí ag Gearóidín le deireanaí agus an rud atá déanamh daoine castáil lena chéile chun teacht agus labhairt faoina chuid taithí teagasc agus múinteoireachta. So nuair a chonaic mé an ríomhphost Gearóidín gone great tá sé ar bun, you know, tá muid ag cur leis an líonra neamhfhoirmeálta sin. Because sa litríocht tuigimid go n-oibríonn sé sin. Agus is dócha má bhainimid ó litríocht eile, you know, glaoitear the water cooler moments on these, you know, nuair a casann tú le daoine. But sa chomhthéacs go bhfuilimid ag caithfimid iad a phleanáil b'fhéidir píosa níos nach bhfuil siad chomh foirmeálta céanna, but déarfainn go bhfuil an luach céanna acu. So just mé ag iarraidh chomh maith. Just anseo, um, seo rud a tháinig amach as an IUA agus seo an rud atá Suzanne Stone agus Rob ag plé leis. Agus arís, is cineáilín cur chuige é seo atá leagtha agus is cur chuige atá bunaithe ón um, litríocht atá ann chun plé chun cuidiú le léachtóirí, teagascóirí agus iad ag tabhairt faoin bhfoghlaim ar líne. Agus arís bhí mé chun plé a dhéanamh air, but ar ndóigh tá an t-am ag sleamhnú agus ní mé. Tá muide tar éis an-chuid de na rudaí atá a bhfaca sibh ar an sleamhnán roimhe sin a chur isteach cheana féin i gcúrsaí ar líne atá, cúrsaí asioncrónach ar líne atá curtha ar fáil ag an scoil tríd a leithéidí Fáilte ar líne. So cineáilín tá cuid den taithí sin ann cheana féinig agus tá's agam go bhfuil cuid de sin ag tarlú ar an MSc chomh maith, nó bhí mar roimhe sin. An pointe deireanach ná bhí mé dúras go ndéarfaí pobalphlé ar cheisteanna faoi mic léinn agus an taighde faoi an bhfoghlaim dhigiteach ó cineáilín ó dhearcadh na mic léinn de. So fuair muid roinnt airgid ón DCU COVID-19 Research and Innovation Hub chun cineáilín cúrsa a dhearadh do mhic léinn chun bainteach leis an bhfoghlaim ar líne agus rinne muid é a sheachadadh a chur ar fáil ag tús na ag tús an bhliain acadúil seo agus mar a fheiceann sibh ansin tá os cionn 7,600 duine tar éis tabhairt faoin gcúrsa. Tá sé dochreidte, tá na staitisticí, cuid de na staitisticí ó DCU mar bhí orthu é a dhéanamh mar chuid ach go háirithe bhliain 1 mar chuid den MyDCU nuair a thosaigh siad amach. Agus dhear muid an cúrsa seo bunaithe ar an litríocht acadúil bainteach le céard iad na sainrudaí faoi leith atá bainteach le you know, mic léinn a chur isteach go dtí an iad a chur iad ag tabhairt faoi den bhfoghlaim ar líne don chéad uair ariamh. So chomh maith leis sin rinne muid roinnt taighde ar na mothúcháin atá acu because mar chuid den mar chuid den bhfoghlaim ar líne agus cuid den bhfoghlaim tá an-tábhacht atá baint tá an-tábhacht ag baint leis na mothúcháin. Agus seo cuid de na torthaí a tháinig chun cinn you know agus muid ag déanamh, cuireann muid roinnt polls agus roinnt ceistneoirí orthu a rá ok, cén dóigh a mhothaíonn tú roimh go dtugann tú faoin chúrsa seo agus ina dhiaidh. Agus bíonn mothúcháin an-thábhachtach sa phróiseas foghlama, tá 'fhios againne sin ón litríocht. So cuireann muid roinnt ceisteanna orthu agus tá Elaine Byrne faoi láthair, an Dr Elaine Byrne, tá sise ag tabhairt faoi níos mó den taighde seo agus le Tá muid ag súil lena seo a fhoilsiú, bhuel tá muid just ag críochnú amach an páipéar agus á fhaighniú faoi láthair. But is féidir libh a fheiceáil, ceann de na rudaí a bhí an-shoiléir ná go raibh mic léinn ag teacht isteach agus bhí siad buartha nó go raibh bhí siad an-anxious tar éis tabhairt faoin chúrsa ó go raibh muid ag plé faoi rudaí an-shainiúla chun tacú leo chun a leithéidí den bhuairt sin a laghdú. chun cur lena cuid scileanna don bhfoghlaim ar líne, chun tacú lena chuid dóigh le pobal a chruthú agus a bheith mar bhall gníomhach de phobal ar líne foghlama. Tháinig na torthaí mar atá léirithe ar an scáileán in airde agus bhí tá siad an-spéisiúil mar sin de. Ansin tá an rud sin faoin online learning self-efficacy, sé seo an tuairim de ann go bhfuil tú in ann tabhairt faoi sin de agus seo iad na cineáilín na Na barra a bhí muid ag féachaint orthu cén uair tháinig arís tháinig feabhas ar orthu seo, go raibh siad breá in ann don teicneolaíocht, go raibh forbairt tar éis teacht ar a chuid scileanna bainistíocht ama, gur mhothaigh siad i bhfad níos I suppose go raibh mhothaigh siad i bhfad níos compordach lena chuid bealaí go raibh siad in ann cumarsáid ar líne agus go mhothaigh siad i bhfad go raibh a chuid self-efficacy nó mar sin de, sé sin an an nóisean atá agat go bhfuil tú in ann tabhairt faoi rud eicínt, gur mhéadaigh sé sin fosta. Now, seo cuid den just aiseolas a bhí againn, bhí siad, you know, rudaí anseo, tá sé an-spéisiúil agus arís tá muid ag déanamh anailís ar chuid de na comments atá ag teacht chun cinn. So, this course has been so helpful that I've been really stressed out about doing all my learning and studying online. B'fhéidir go ndéarfaidh sibh níl ach na cinn dearfacha léirithe agam anseo, but tháinig cinn, táimid ag féachaint ar cinn a ndéarfá mar táimid ag foghlaim ó na comments atá tar éis teacht chun cinn. So dhírigh muid iad seo ach go háirithe ar lucht, ar daoine, ar mic léinn atá, a bhí ag teacht isteach ach go háirithe mic léinn bunchéime. Bhí sé spéisiúil an difear iad san a bhí ag teacht isteach ar postgrads agus an aiseolas a bhí acu san ar an gcúrsa agus tá muid ag féachaint ar seo chun gur féidir linn an chéad iteration eile a athrú dá réir. So, I know go bhfuilim tar éis rith tríd na cinn ag an deireadh ansan but bhí mé ag iarraidh cúpla nóiméad a fhágáil do ceisteanna agus mar sin de má tá siad agaibh. Agus mo leithscéal, táim tar éis an iliomad caint chun gloine uisce a ól. Níl a Mhairéad, no, go raibh míle maith as sin agus go leor léargas ansin agus foinsí luaite, sea, go raibh maith agat as sin. So tá, mar sin, tá sé oscailte mar a deir Mairéad le haghaidh ceisteanna. Dá mba mhaith le héinne ceist a chur, Gearóidín, tú féin chun tosaigh, sea. Yeah. Ok, go raibh míle maith agat, a Mhairéad, bhí sin iontach spéisiúil ar fad, ar fad, bhain mé an-shult as. Agus just cúpla ceist. An chéad cheist ná an cúrsa a cuireadh ar siúl do na léachtóirí, an bhfuil fáil ar sin go fóill? Mar yeah, an féidir just go díreach é a dhéanamh am ar bith? Yeah, no, an-chuid de na cúrsaí is féidir iad sin díreach a dhéanamh. Tá neart cinn ar fáil, is féidir libh na cinn a dhéanamh ar FutureLearn, tá siad ar fáil má théann sibh tríd, tá sibh in ann tabhairt fúthu, tá siad oscailte. Cén t-ainm a bhí ar an cheann sin arís, Mairéad? So, online learning, cuirfidh mé na hainmneacha chugat mar tá cúpla ceann ann uaim sin anois agus tá muidne páirteach I think i 3 cinn acu. So we have blended learning, online blended learning and then ceann eile um, teaching online, uh, how to teach online. Mar déarfainn go raibh roinnt mhaith daoine cosúil liom féin ach, well, b'fhéidir nach raibh, ach bhí mise iomlán overwhelmed ag an am. Yeah. Ach anois is mothaím gur féidir liom tabhairt faoi rudaí mar sin, is cur leis an taithí. Agus yeah. an, dar, an dara eh, ceist atá agam ná píosa fá dtaobh de na ceamaraí. Ag baineadh geit asam ansin nuair a thosaigh siad ag caint fá dtaobh de classist and fiú racist, gender, etc. Like, jeepers, ar ór ná ar airgead, ní smaoineoinn ar sin ach just mothaím go bhfuil sé iontach doiligh labhairt isteach i bpoll dubh. You know, you know, an, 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 na tréithe pearsanta atá agat mar mhúinteoir, na rudaí a éiríonn leat dul i bhfeidhm eh, ar na mic léinn, tá siad sin cineál imithe muna dtig leat teagmháil éigin a bheith agat leofa, you know, beo, rud difriúil más rud asynchronous atá ann. So, cad é a shíleann tusa? An dóigh leat nach fiú dúinn iarraidh orthu na ceamaraí a chur ar siúl, mar sin de? Bhuel, tá nós agam féin, nílim chun a rá nach ndéanaim é, iarraim orthu na ceamaraí a chur. Alright, ok. Nílim a rá, like, iarraim orthu na ceamaraí a chur ar siúl agus díreach ar an bpointe atá agatsa féin, like, bhí mé ag féachaint siar ar mo chleachtas féin nuair a léas an t-alt san agus chomh maith le san nuair a bhíos ag éisteacht le Stephen Downes agus ní raibh mise ag ceapadh ag, ag aon am go raibh mise ag iarraidh, you know, rud smachta a bhí i gceist agam. Ach tuigim chomh maith céanna, you know, tuigim ó thaobh ceisteanna a bhaineadh le, you know, rudaí ar nós go bhfuil daoine, go bhfuil siad, go bhfuil suíomhanna baile éagsúla acu agus b'fhéidir nach bhfuil siad ag iarraidh a léiriú. Like tá daoine, you know, táimse, bhí orm féin dul amach agus bhí mé ag suí ar na staighrí, ar na céimeanna de na staighrí uair eicínt i gcomhair cruinnithe agus mar sin de. Agus níl tú ag iarraidh é sin a léiriú. But is ceapaim an rud atá ann agus ceapaim an bunphointe domsa ar aon nós, go gcaithfidh muidne a bheith ana, go gcaithfidh muid tuiscint a bheith againn ar na cén fáth go bhfuilim ag cur, ag iarraidh orthu an cheamara a chur ar siúl. An bhfuilim ag iarraidh, is it just for the sake of me, é go bhfuil mise ag iarraidh feedback ar mo chuid teagasc féin, nó actually an bhfuilim ag iarraidh an ceamara a chur ar siúl mar tá gníomhaíocht faoi leith go bhfuilim ag iarraidh a chur i bhfeidhm nó mar sin de. So ceapaim go gcaithfidh muidne an cheist a chur orainn féin agus rá bhuel cén fáth go bhfuil an ceamara seo ar siúl agus mar sin de. Agus uaireanta, you know, Bealaí timpeall air sin ná gur féidir leat a rá leo, look, cuir avatar in airde muna bhfuil tú ag iarraidh é sin, nó chomh maith le san, cuid de na cuid de na mic léinn atá déanta agamsa agus tá a fhios agam go bhfuil déanta ag daoine eile, ná chun a léiriú dóibh conas background a chur ar fáil nó cuir á, seo background a chruthóimid don rang seo. you know, agus é sin a bheith mar rud, I don't know, fun nó rud eicínt a dhéanann tú and then gur féidir Do you know what I mean, gur féidir leo é sin a dhéanamh and then baineann sé sin cuid den rud as ó thaobh na ceisteanna sin de but you know tuigim dóibh ar bhealach nach bhfuileadar ag iarraidh é a dhéanamh agus bíonn muidne ar an dóigh céanna, you know tá daoine anseo nach bhfuil an ceamara ar siúl and that's totally fine, like ní ní chuireann sé isteach nó amach ormsa but bhí sé go deas aghaidheanna a fheiceáil agus mise ag tabhairt an léacht ar aon nós tuigim é sin go maith Gearóidín, yeah, cinnte. Yeah, go raibh maith agat Mairéad. Haigh a Mhátair, conas tánn tú? Deas tú a fheiceáil. Bhfuil bhfuil aon cheist eile ag aon duine ansin? Tá ceist sa chat, an bhfuil? Ceapaim go bhfuil duine díreach ag fágáil slán. Bhuel, is dóigh ceist ana-thapaidh agam féin, a Mhairéad, conas, cad a cheapann tú mar sin go ginearálta le bliain anuas leis an nó meon na hinstitiúide ina bhfuil tú. Cad é an tuairim atá agat fé conas atá ag éirí leis na mic léinn le bliain anuas? Tá sé spéisiúil, I think bhí cúpla um, surveys éagsúla tar éis teacht chun cinn ó na mic léinn agus formhór acu, well like, cuid de na surveys a tháinig, cuid acu a tháinig amach ana-luath agus chuir cuid acu ana-bhéim ar, I think go raibh, b'fhéidir, Ciarán, go mbeidh tusa in ann cuidiú liom leis seo, bhí leaid san scoil gnó a bhí comhlacht. suirbhéanna nua-bhunaithe aige ar bhealach le suirbhéanna a chur agus d'úsáid siad é siúd chun an modh a bhí acu san chun teacht ar an toradh seo. Agus actually go chuir, ceapaim gur chuir sé sin ionadh ar an ollscoil because actually tháinig neart rudaí a bhain leis cineáilín leis an éiceachóras, ní leis an teagasc but leis an actually leis an éiceachóras tacaíochta chun cinn. Um, rudaí ar nós, look, Níl an leathanbhanda agamsa, táim ag roinnt, táim ag roinnt ríomhaire le mo thuistí, tá siadsan ag teacht isteach is amach, táim ag roinnt, you know, rudaí bunúsacha mar sin. I think neart, bhí cineáilín, cuid den rud, bhí muid tar éis féachaint ar seo, you know, go bhfuil ceisteanna rochtana, as in digital access, bhí ceisteanna rochtana, bhí nach neamhaird tar éis a dhéanamh orthu, but cineáilín rá, ó tá rochtain ag gach éinne toisc go bhfuil fón acu. But ní leor é sin cinnte don bhfoghlaim iomlán a bhí muid ag iarraidh a chur ar fáil. Rudaí eile a thagann a tháinig go cinn bhí agus ní agus ní DCU i ndáiríre a bhí sé but rudaí náisiúnta like bhí cuid bhí roinnt um, bhí roinnt léachtóirí agus cásanna ann nach raibh aon teagmháil déanta ag an léachtóir leis an rang. ar chor ar bith, like as in ní raibh aon ócáidí beo ann ar chor ar bith, an rud a bhí déanta ná go raibh sleamhnán curtha in airde agus bhí an léachtóir tar éis dul thríd reams and reams and reams of sleamhnán agus b'in an méid a bhí á dhéanamh. Ní foghlaim ar, ní, ní foghlaim ar líne é sin. That's just, you know, taifeadadh déanta ar shleamhnán agus um, mar sin de, ní, ní, ní an fhoghlaim ar, ar líne é sin. Now nílim ag caitheamh ar nós, but anois ag an staid seo go bhfuilimid agus ag féachaint romhainn, an bhfuil muid, caithfidh muid cineáilín caighdeán a leagadh síos agus chonaic sibh é sin ó DCU, like tháinig siad amach agus tháinig siad, agus nílim ag rá go raibh gach aon treoir ag teacht actually leis an litríocht, bhí cuid de nach raibh, but bhí formhór de ann chun tacú le teagascóirí, but chomh maith leis sin chun tacú leis na bhfoghlaimeoirí. So rudaí ar nós, cineáilín ar nós, bhuel ná bíodh físeán agat níos faide ná cibé mhéid ama. You know, ná déan é seo, má tá tú chun seisiún sioncrónach agat, bí cinnte de go bhfuil tú ag cur, um, go bhfuil tú ag cur rudaí ar siúl chun idirghníomhaíocht a, um, a tacú leis an idirghníomhaíocht agus mar sin de. So, you know, bhí treoirlínte soiléir tugtha dúinne agus cuidiú. Now, an raibh gach éinne in ann iad a chur i bhfeidhm? Ní raibh, cinnte de. But an é go mbeadh muid ag iarraidh go mbeadh caighdeán níos fearr againn ó thaobh ár dteagasc, ceapaim go bhfuilimid. So yeah, so tá sé sin ag teacht chun cinn. So yeah, tá na mic léinn an-chuid de na ceisteanna, you see, go seo an, an rud atá spéisiúil domsa. An-chuid de na ceisteanna a bhaineann le rudaí a bhaineann le, you know, they're cineál conflated leis an bhfoghlaim ar líne anois. you know, tá daoine ag rá, well, tá mothaím go bhfuilim, you know, isolated, well, mothaíonn tú go bhfuil tú isolated toisc go bhfuil paindéim ar siúl. So an é an mbaineann sé sin leis an bhfoghlaim ar líne? B'fhéidir go bhfuil cuid de ann ach nílim iomlán cinnte go bhfuil formhór de ann. So just tá neart rudaí that we have to unpick, you know, an rud seo, cloisim an-chuid den am um, daoine ag cur in iúl rudaí ar nós meabhairshláinte. Tá, you know, an foghlaim níl sé ag tacú leis an meabhairshláinte. Tá sé sin an like it's jump like where's the it's massive I'd love to see the studies the correlation and the causation ansin you know so like just i ndáiríre ceapaim go gcaithfidh muid an rud is mó is dócha go bhfuilimse buartha faoi ná go gceapfaidh daoine go bhfuil an cur chuige a bhí ann ó thaobh an teagasc éigeandála cianda gurb é gurb ionann sé sin agus an bhfoghlaim ar líne agus an teachtaireacht atá agam ní hionann ní hionann an dhá rud. ar chor ar bith. Cinnte. An-bhrón orm a Mhuiréad caithfidh mé sleamhnú amach. Bhí ar bord clár. Míle buíochas tá bord clár. Tá bord clár ann ach bhí sé thar a bheith spéisiúil. Go raibh míle maith agat. Slán agus beannacht. Slán libh.